Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn klăm lơ 28 blan 7 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta. Yua hơget ƀing ană djuai ania ƀing ta, ƀiădah anŭn ƀu thâo hluh tơdruă. Laih hrup anŭn mơ̆n mông anai rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah ah. Mông anai kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, dŏ čang rơmang laih anŭn tơlơi tui kơ Ơi Adai laĭ brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, kơplah mông ƀing ta dŏ čang rơmang, laih anŭn ƀing ta dŏ rơngot hning, ƀing ta dŏ blŏng pơngŏt, ƀing ta dŏ pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, pĭt blăm dŏ rơpơi pĭt drơi dŏ ƀuh, laih anŭn krĕk krăk nao kơ sang anŏ prŏ ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn ơi yă met wa ayŏng adơi. Yua kơ hning rơngot kơ ƀing phung Yuan klin, taih čăm, taih juă, yua ngă sat tơlơi đaŏ, yua mă anih hmua lŏn đang djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Yua dah hăng tơlơi pơmĭn anŭn, yua tui anŭn yơh ngă kơ ƀing ta ƀu hmâo hăng tơlơi rơngai. Hăng ƀu hmâo tơlơi rơngai anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơbiă glaĭ nao tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi soh anŭn či ba nao tơlơi răm rai kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Amăng klăm anai, ƀiădah anŭn kâo hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng laih hmâo krăp hmư̆. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng adơi, tơlơi ră ruai kơ kâo, kâo kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih anŭn kiăng mă bruă sa pran sa jua, laih kĕ phĭ đĭ hơtai, laih thâo khăp tơdruă, laih thâo ring tơdruă, mă bruă thâo đur tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ƀuh mơ̆ng čơđai truh kơ tha. Ră anai, ƀiădah mông anai, hrup anŭn mơ̆n kâo laĭ kâo tha, yua dah kâo giăm, ƀiădah anŭn ƀĕ 30 thŭn laih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ƀiădah anŭn ƀơi anăp kơ ană mơnuih, wơ̆t hăng ƀơi anăp kơ Ơi Adai, wơ̆t hăng tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, đĭ đam anih anŏ, laih djăp djang lŏn čar. Tơlơi hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Ta kâo mơ̆ tơ nao gah boh hră kơ Ơi Adai, mrô sa. Mrô sa, tơlơi boh hiăp kơ Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ta ngă tơlơi hiam tơlơi klă, Ơi Adai kiăng ta ngă mă bruă hiam djơ̆, hăng tui tơlơi phiăn kơ ñu kiăng. Samơ̆ kâo kiăng ngă djơ̆, samơ̆ gơ̆p ta kiăng ngă ƀu djơ̆ ôh. Gơ̆p ta kiăng ngă djơ̆, samơ̆ kâo pơmĭn ƀu djơ̆ ôh tui gơ̆p ta. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta phara phara met wa ayŏng adơi. Laih hrup anŭn mơ̆n, tui ta pơmĭn lĕ, đaŏ Ơi Adai lĕ, ta mă mơ̆ng tui hlŏm, laih ta ngă tui, laih ngă gưt, laih mông sa, mông dua, laih ta ƀuăn kơ hăng Ơi Adai, laih dah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta khŏm lui abih bang, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng mă bruă tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆ pơplih nao rai dơ̆ng. Hiư̆m lĕ lĕ met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ asar ƀuah kơ ƀing ta, tơlơi hơdip kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta ră anai. Ta kiăng prăk, ta kiăng blơi gơnam ƀơ̆ng huă, ta kiăng sang, ta kiăng dŏ, laih ta kiăng dêh krua, ta kiăng đĭ, laih ta kiăng bơnai, laih anŭn ta kiăng mơak, ƀiădah amăng hrơi mlam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip anŭn, ƀiădah tơlơi hơdip hăng Ơi Adai, hăng tơlơi hơdip gah asar kơ ƀing ta. Pơpă jơlan ta nao. Ơ met wa ayŏng adơi, dua jơlan anŭn jing tơnap biă mă. Tơdah ih kiaŏ tui Ơi Adai, ih khŏm lui abih bang, ih khŏm tŭ tơlơi hning rơngot, ih khŏm tŭ tơlơi blŏng pơngŏt, ih khŏm tŭ tơlơi tơnap tap. Tơdah ih kiaŏ tui asar ƀuah hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn mơ̆n ih lui kơ Ơi Adai. Tơdah ih kiaŏ tui Ơi Adai, ơ pă hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ih či blŏng pơngŏt lĕ kơ abih bang, ih laĭ yua hơget kâo rin, yua hơget arăng pơdrŏng. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta kai tơngan, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta akŏ glô tơlơi pơmĭn. Ƀiădah anŭn abih bang Ơi Adai ñu pơrưh kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn mơ̆n, ih hơdơr glaĭ Adam hăng Êwa đưm đă ră hlâo adih, ơi yă kơ phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ñu soh mơ̆ng blung laih tơlơi soh truh mơ̆ng anai. Hrup anŭn mơ̆n lah, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Yua hơget ta ƀu kiaŏ tui Ơi Adai, tơdah ta kiaŏ kơ tui Ơi Adai hiư̆m pă hiam hă ƀu hiam. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, tui kâo pơmĭn, hrup anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, mông ta mă bruă, ƀiădah anŭn bruă hơkrŭ ră anai, ƀiădah anŭn pơ čar Mi, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Canada, wơ̆t čar Finland, wơ̆t čar pơpă pơpă, wơ̆t hăng čar tơpơngư, čar Kur. Yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta phara phara. Yua hrup anŭn mơ̆n ta mă bruă ñu ƀu hơđong, laih anŭn rơgao mơ̆ng anŭn, laih đa hiăp djơ̆, ñu laĭ ƀu djơ̆, laih đa hiăp ƀu djơ̆, ñu laĭ djơ̆. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Yua kơ kơƀah tơlơi hrăm, yua kơ kơƀah tơlơi khăp, yua kơ kơƀah tơlơi pap, yua kơ kơƀah tơlơi thâo, yua kơ kơƀah tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ơi Adai, ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ta kơhnâo gah ană asar ta kiăng, sĭt nik mơ̆n ta pơrai kơ Ơi Adai. Tơdah ta kơhnâo mơ̆ng Ơi Adai, ta ngă hiam kơ djŏp mơnuih. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai ih ƀuh đơ đam anih anŏk, laih ih ƀuh tơlơi hơdip, laih đơ đam čar kwar, wơ̆t hăng đơ đam anih anŏk, wơ̆t hăng pul Đêga ană čư̆ čan kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih hrup anŭn mơ̆n ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ñu rơgơi mơ̆ng kơ asar, ñu či hiăp brưh mưč kơ Ơi Adai. Laih ñu ƀu thâo pŭ ôh kơ phung djuai ania, ƀiădah anŭn mơnuih ană Jrai ƀai, ană djuai hrĕt kơ ƀing ta. Tơdah pô hlơi ñu rơgơi mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Sĭt nik mơ̆n tơlơi pơhiăp anŭn jing ñu ba nao tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ba nao tơlơi hơdip kơ phung Yuđa, ba nao tơlơi hơdip kơ pô hlơi arăng ngă tŭ juă, ba nao tơlơi hơdip pô hlơi ñu hmâo duăm ruă laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai hơget tơlơi hrăm kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai kâo 30 thŭn, ƀiădah tơlơi pơhrăm kơ kâo, kâo ƀuh laih tơlơi hơdip kơ kâo, mơ̆ng čơđai truh tha ră anai. Hrup anŭn mơ̆n kâo ƀuh laih anŭn tơlơi hơdip kơ kâo ră anai. Kâo hăk tha hlăk samơ̆ abih bang bruă, kâo hmâo ƀuh laih anŭn tơlơi hơdip ta găn gao. Tơnap biă mă met wa ayŏng adơi. Yua dah ta kiaŏ tui Ơi Adai, samơ̆ ta khŏm glŏm lui hĭ tơlơi sat ƀai. Ta kiaŏ tui tơlơi sat ƀai, ta khŏm glŏm hĭ tơlơi hiam kơ Ơi Adai. Dua bơnah anai ñu pơblah nao rai. Hrup anŭn mơ̆n, djơ̆ mơ̆n met wa ayŏng adơi, hăng dah kâo laĭ tui anŭn, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t ta mă bruă kơ asar, wơ̆t ta mă bruă kơ mơyang, laih anŭn ta kiăng thâo hluh. Tơdah ta hluh, ta rơgơi mơ̆ng Ơi Adai, ta či hiam nao tơlơi pơngač kơ ană plơi pla kơ ƀing ta. Tơdah ta rơgơi mơ̆ng hăng tơlơi asar, ta či pơrai hĭ tơlơi hơdip, ƀiădah anŭn abih bang hăng tơlơi pơngač mơ̆ng Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo djŏp anih anŏk ah. Mông anai kâo pơtă, laih kâo ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, hơget tơlơi yôm kơ ƀing ta kiăng mă. Mă bĕ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, mă bĕ tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo kơ Ơi Adai, mă bĕ tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai, laih mă brơi bĕ kơ abih bang tơlơi hơget ta kiăng mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Thâo khăp kơ phung djuai ania ih anai, thâo khăp kơ amĭ ama ih anai, thâo khăp kơ ană bơnai ih anai, laih thâo pơpŭ ană kơ ih anai, laih thâo khăp kơ abih bang phung djuai ania ba nao tơlơi pơngač anai. Tơdah ih mă kơ tơlơi asar, tơlơi kơhnâo kơ asar hmâo yơh, ƀiădah anŭn dang mông čang jai ih tơtik ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, Ơi Adai ñu ƀu yap, yua Ơi Adai ñu laĭ, mă bĕ hră kâo anŭn kiăng pioh ƀơi akŏ glô kơ ƀing ih. Samơ̆ abih bang tơlơi pơhră kâo ƀing ih, pơhrăm glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ih pô. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ kâo, wơ̆t kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn. Tơdah hrup hăng kâo, hrup hăng ih, bruă hơget ta ngă ñu mơak met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing mơnuih pơkŏn, ta mĭn ta hiăp tui anai, tui kơ pơr brơi kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ hmâo mơnuih ñu laĭ, pô anai ngă ang, pô adih ngă ang, pô anai ngă kiăng ngă khua, pô anai kiăng ngă adih. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn tơlơi ñu mĭn kơ ñu. Mĭn tơlơi mĭn kơ ñu ƀu thâo hluh, tơlơi mĭn kơ ñu ƀu thâo pho, tơlơi mĭn kơ ñu ƀu hmâo Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ta hmâo Ơi Adai, tơdah ta hmâo tơlơi hiam klă, tơdah ta thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Brơi ƀing ta kơtưn, laih thâo hluh, laih mă bruă pơhră kơ Ơi Adai, laih thâo kơjăp, thâo rơbat tui, laih anŭn, laih mă tơlơi rơgơi kơ Ơi Adai anŭn ba tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t kơ ta pô, wơ̆t sang anŏ kơ ƀing ta, wơ̆t ană bơnai kơ ană bă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hrup anŭn mơ̆n, tŏ tui, laih đŭn nuč kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng ta hrăm. Laih anŭn tơlơi bruă kơđi lŏn čar kơ ƀing ta. Tơdah ta mă bruă sa ai sa pran thâo khăp, thâo pap, soh, ta thâo pơkra. Sĭt nik mơ̆n tơlơi anŭn jing tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Laih anŭn ta hrăm, laih anŭn ta mă glaĭ, ƀiădah rơbuh, ta tơgŭ đĭ dơ̆ng, laih pơkra glaĭ dơ̆ng, hrup anŭn mơ̆n, ta či thâo rơbat anăp anăp adih. Tơdah ta laĭ, ta đaŏ kơ Ơi Adai, samơ̆ ƀiădah anŭn ta tač tơnač mă ča, laih anŭn ta hil tơdruă, laih ngă sat tơdruă, laih tơlơi mĭn tui anai, mĭn tui adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng ah. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, dŏ čang rơmang, laih Ơi Adai ñu khăp pap kơ ƀing ta, dŏ čang rơmang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Djŏp anih anŏk, laih ta kiăng thâo krăn, laih Yuan klin, dŏ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn mơ̆n, pă anih anŏk ta nao kiăng thâo krăn, laih anŭn ta kiăng thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta hmâo jing sa tơlơi mĭn, sĭt nik mơ̆n tơlơi hơdip ta mơak mơai. Tơdah ta phara tơlơi mĭn, sĭt nik mơ̆n tơnap biă mă yơh bruă hơget ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh, ƀiădah adơi ayŏng kơ ƀing ta, ƀiădah mă bruă, đa hmâo prăk, đa hmâo kăk, ƀiădah anŭn đa ñik ñak hăng tơlơi ƀu hmâo prăk kăk. Hrup anŭn ƀu hiam met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta thâo krăn. Wơ̆t hăng abih bang tơkai tơngan ta hmâo ƀer glông. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Đa kiăng thâo adih, đa kiăng thâo anai, đa kiăng thâo bruă anai, bruă adih. Samơ̆ abih bang kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ tơdah ta thâo krăn kơ Ơi Adai, sĭt nik mơ̆n ta mă bruă anai, mă bruă adih đôč. Samơ̆ ta thâo krăn kơ adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta thâo kiăng, kiăng hăng hmâo tơlơi rơngai, ană čư̆ čan kơ ƀing ta, ta kiăng thâo mĭn glaĭ, laih anŭn kơnăl glaĭ, laih sŭ glaĭ, laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo mông anai kâo kiăng ba nao kơ ƀing ih, kiăng hrăm tui, wơ̆t kơ ih hiăp kâo kiăng hrăm tui, laih hăng tơlơi anŭn jing ñu ta mă soh sel. djơ̆ ta mă, soh ta glăm lui. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n tơlơi pơhiăp kơ kâo, tơdah ƀing ta kiăng thâo hloh dơ̆ng, brơi ƀing ta đăng ký, tơdah ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran pơ anăp adih, brơi ƀing ta mĭn glaĭ, laih anŭn kơƀăt, kơjăp, laih anŭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ta či truh giŏng kơ mơnuih. Mông anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng. Bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆.